Is mise Máire Zepf, úidir an leor seo de lá dóin na leor, Rita agus an Dragún. Scríofa agamsa agus maisithe ag Mr. Ando. Deirtar nar chóir leor a bheas riú de réir a cholúdach, ach go minic le bheith anrice sin an dóibh fecum sa haon leor. So go minic is féidir feicáil ón rud atá hantásaí go déan sort leor bheith an. Rud lán achtere, rud atá sglondarach, rud atá brónach, agus go minic sin an dóibh fecum sa leor, mar is bralamsa annachchuid cinne lethe difriú leor. Ach tá léid amháin agam déobh, má tá si bh géirí leor a bhéinú, má tá úidir nó maisí chuir a háitníon leat a leor amháin, arcamach fa hanne leorthaí eile, scríofa nó maisíthe ag an duna céarna, agus tá seans maiige dat nó siad le.